Maikanem Abilin. Pinapalabas, nabay na ni Rina gaputa induron dayto ni Victor, idiagkan na kuma. Nasagit ni nagam na gapu iti dayta, ket ni ami ti pabasulan na iti dayta. Nagbaligi met daan song anang italaw kini Rina, ket insurot da dayto iti panagsublida iti kutada. Ijay mansyon da doon niya Anita, impakamuda ken kuana ti panagpukaw ni Rina. Itagagayem, adtuin tituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abing! Buisit dayjaya padi. Distorbo iti pagnak. Rumara ko na. O sarakti ko check. Siguradong agur-uray itan ni Amiga Concepcion. Agsusugal kami manan. Madam! Madam! Apay! Ni Ma'am Rina! Mapugpuka, madam! Anya! Ada ka na ng sarak idirabi iti family house yun jasyenda, madam. Kat intalaw da ni Ma'am Rina. Anya! Hawin, madam. Kastati ko na ni Bakit Marsing. Kinapudno na. Nujak pwede magas ijayanda na Marsing. Tanang ipanak itinalom apapaya. Nujak kumanaamuan tinapasamak, ma'am. Idi rinok atak ni Nana Marsing iti pan nakairakad na. Imaya ko na adagos dito yung mansyon niyo. Anya! Sana mailasin idan ni Bakit Marsing. Tanakamaskarada ka na, madam. Anya! Anya ti kinunam. Nirina, kinidnap da idirabi ije asyenda. Anya. Simon, hajak ammo ti aramidag. Maburburi-burarak. Sino tinang kidnap kan kuana? Hajak ammo. Hajak ammo, Simon. Agulayan. Ang mga nudakas ti mapasamak kan ni Rina. Salbagkit di. Sino tinang kidnap kan kuana? Sino? Di ko na mga ta, kat mapatay na ami. Nagbidot ka. Anya? Nakarit ka. Gaputa nakarakadak dito eh. Ngam no maikanak iti gundaway amang patay ka ka. Talaga apatayan ka. Sige. Panawan ka dito. Rukatan nak dito'y ami. Awanan kay tibain. Makarukatak kila dito'y. Patayan ka! Kasta ti inistorya kanyak ni Anton, manang. Anya? Idi addadang agpalpaliw iti asidag ti family house da Rina. Nakita data Victor kan Rina. Inarakop ka nun ni Rina ni Victor. Ngam saan ang nagkutkuti ni Victor. Isuan nila tan Rina ti mangar arakop kan kuana. Kalpasan na. Agkan na kuman ni Victor. Ngam indurunan ni Victor. Anya? Kaya tasawan da tamanang. Saan nga ay ayatan ni Victor ni Rina? Idi kwan? Pimanawan ni Victor. Kasta? Ngam, among ka di manang? Imbilin ka nun ni Mang Ansong asurutan ni Anton ni Victor. Kat paltugan na. Anya? Ngamin, saan ka no ama iturad ni Lando nga aramidan dayta? Nilando tiin mo na abinilin ni Mang Ansong. Ngam nagkadkad ni Manong Lando. Anya? Sinurot ka nun ni Anton ni Victor. Pinaltugan na. Ngam saan ang napuntaan? Katkalat anak pukaw. Kasano ikan manang ami? Talagang agbalinan akabusor tayo dagiti soldado. Tani, pinapaltugmatan ni Mang Ansong ni Victor. Idinto taam muna mat agayam yo. Sana may lingad day takan kwa na? Gaputa idi pa'y lang nga muna ti panaggagayam yo atalo. Rosa. Kasano ikan day tamanang ami? Amangan mo dumteng to ti aldaw, ada kayo kan ni Victor ti agpinaltog. Adto yung tika ninyo, apong. Mangan kayo, tapno pumigsa kayo. Apo, agyaman ak,
iti panangas asikasong kanya ka. Rumbang laang nga asikasun kayo, apong. Apo, sakbay apong usayak. At daipunokan ka. Saan kayo pa'y apumusay, apong? Tumngag ka. Taibagak tipuno. May papankan ka, apo. Nga niya, apong. At dakabsat mo, apo. Kabsat ko, apong? Wan, inaunang sika. Lalaki. Dua kayo iti nga aday ti puderme. Iti day ti apong mo adalmas. Gapo tamarigatan kami iti. Kan saan na kayo? Ama ikan iti naranyag ama sakbayan. Nudwa kayo nga iwanan mi. Iso nga impaampun mi ti kapsat mo. Anya? Impaampun mi iti agasawa abak nang. Inyawat ko iti kini Mrs. Tobias. Mrs. Tobias. Ayan da nga rod, apong. Kanayon ko iti akailiw ti kabsat mo, apo. Iso akanayon ko mo't iti asarong karan. Ngampagamuhan tapi manawdan. Anya? Nasakit tinakam ko iti day ti agundaway. Gaputa impanawdan ti kabsat mo. Kat impandan iyay syudad. Kat aging kaita. At dadapay lang iti syudad. Tsaka mo no anya syudad tinapananda. Anya? Kaya't kukumaama kita ti kapsat mo. Sakbay amatayak, apo. Kaya't ko ama kita ti rupana. Apong. Sapay kuma. Tabakitak pa'y sakbay apo mo sayang. Patsik na unay nga dansong ti akin aramid, senyor. May sagaya maribelde ni Hansong. Kunak tumet. Kanibusanan nan. Isumot lagaya mo di pasapsapol ko kadagiti tao. Kaya't di da masarakan. Tagayam rebelde. Patsik na iso na tinangitalaw kini Mamrina, senyor. Awanan ti sabali. Kasta ka di. Sige. Agsaga na kayo, Bart. Rautan niyo ti kutada. Senyor. Abalan niyo ida nga oray da kayo lang. Senyor. Simon, daggapok iti kampo dagiti soldado. Imbagak tinapasamak ka ni Rina. Kat imbagak nga aramid dagiti rebelde ti pan nakakidnap ni Rina. Anya. Apay anapan ka iti kampo dagiti soldado. At di mo man lang bagbagakan niya. Tapnoan niya. Tapno lapdandak. Saanan, lipatan pa'y lang day taguram kadakwada. Napatag ti biyag ni Rina. Kat dagiti soldado ti makaispalkan kuana. Tenyente, sigurado nga ta dagiti rebelde tinangitalaw ken ni Rina. Dahil pati di tayo mo. No pa kasta. Aramidan tayo ti pagdabangan tayo. Pasukuan tayo dagiti rebelde. Tenyente, sapay la kumata sumuko da si tatalugod. Tapno maliklikan ti pinnatay. Kunayo apimusay ti inami iti kabsat ko. Anya tinpatay na. Tanga agpilit ka ang mga mo iti daytabanag. Ibagak
tipudnukan ka, apo. At inayaw. Kat pinatay da. Pinatay da. Juan, pinatay dagiti dakas at tao ti inayaw. Sino tinang patay, Apong? Apo, Ibagayo no asino tinang patay iti daydi inami, Apong. saanan anasken ama-amuam, apo. Anya ti basol ti inami. Taapay a pinatay da. Awan ti basol na. Nasingpet ken napintas ti inayo. Apong, kayat ko amaamuan no asino tinang patay iti daydi inami. Ibagayo ko makanyak. Dagiti pasurot ni Senyor Simon Alban. Simon Alban? Ti Mayor? Juan, apo. Iti anya arason a pinatay da. Binilin ti asawa ni Senyor Simon. Dagiti pasurot da. Apatayan da ti inayaw. Gaputan na amuan na. Aputot na kayo ni Senyor Simon. Ulitin niyo man ti kinunayo, Apong. Dayta ti pudno, apo. Ni Mayor Simon Alban ti amayaw. Anya? Surutan tayo dito at alam kakadwa. Na magsipot kayo. Kasigurado. At dalangit at lawlaw dagiti rebelde. Pasukwan tayo da. Kat sapay lang kuma, tasumuko da. Senyor, sana kasapulan dagiti soldado ti tulong mi. Agin lalaing damat. Injayak ti panang tulong nyo kadakwada. Ngem kunadakit din asaan. Senyor, napaggad ti mapanitik ko ta dansong. Anya. Santo ba kinyabalan dagiti pulis? Nagsublida. Gapo tapasig kayo amin atakro. Senyor, Ngewala. Sapay la ko mga rod ta maisubli dagiti soldado ni Rina. senyor, No ita punasek pa lang tigura kadagiti soldado. Ngem inton may sublidan ni Rina. Kan mapaksyat da dagiti rebelde. Mga rami daktumatan iti pamuspusan. Tapno mapapanaw dan ditoy. Naulpit da, Apong. Ta pinatay da ti inami. Awan basol na kadakwada. Ngam apay a pinatay da. Awan basol ti inam, apo. Gaputan ni Senyor Simon. Ti aking basol iti amin. Apong, Pinagay-ayaman na ti inam. Idinayanak kayon. Pinahibay-an na kayon. Saan lang tupay amaikan iti inayaw. Iti para kumamat. Kada kayo nga anak na. Apong, Siyak iti tinaturad. Amapan agkid-kid daw. Iti kwarta. Para kada kayo. Kapo tamaasyanak. Iti day di marina nga inayo. Saan ko akap-kapin na ano? Day di inayo. Imbilang ko idi. Akas pudpudno nga anak ko. Apong, Nasingpati na ayo.
napintas pa. Binutbutang ini ni Senyor Simon. Pinangtaan na ini, apatayin natin ayo. No saan nga manukot, iti kayat na. Awan pinaaramitan na iti inam. Iso nga intultulok na latan, ti kayat ni Senyor Simon, ama pasama. Awan ang puso, Senyor Simon. Sigod nagpapaay na iti inayo iti mansyon na. Kat kinursunada ni Senyor Simon. Kat da kayo iti kabsat mo kibunga na. Apong, Imbagak na ito'y kat kaapo. Tapno sakpay amatayak. Maamuam, ikinapudno, itikinataom. Kati hunay-unay ko kan ka, adi ka agibayas, apo. apong, Di ka pumatay, apo. Laglagi pang kumatay ta. Nigayam Mayor Simon Alban ti amak. Awan serbina nga ama. Nasakit tinakam ko kan kuana. Kat oray pa'y naamuak nga iso ti amak. Jak bigbigan nga ama. Malasong! Malasong! Ang tabong ti soldado ng tarong ditiguta! Anya? Soldado? Un! Kasta ti ko na dagiti tagawan-awan! Agalarto kayo! Amo ng taramigan mo! Pakama na tapos na kiti kakaba! Agalarto kayo! Agbaligi nga tada Victor, amang pasuko kada ansong. Gagayam, di uliwan na dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Maikanem, apilin! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Maikanem, apilin!